Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай оьрсий ца хилча, вай маца лийр ду аьлла, цӀе а тоьхна, цхьа къамел арахецира вай. Цу къамелехь вай дийцира, 17-гӀа, 18-гӀа, 19-гӀа бӀешо доладаллалц вай къам муьлхачу хьомехь Ӏийна а, вай экономика бохуш долу хӀума муха хилла а, тӀаккха стом кхиабар, даьхни леладар, ша дерг ду, йохка-эцар лелаяр вай дийцина охьадиллира. И вай дуьйцуш долу хӀума вай коьртера дуьйцуш дацара иза. Бес-бесара истори юьйцуш, жайнаш чохь оцу хӀуманца доьзна, я Ӏилма девзачу нехан къамеле тӀе а тевжина дина къамел дара вай. ТӀаккха хӀинца кхунах доьзна шолгӀа дакъа лерина ду вай, иншааллахӀ. ШолгӀа дакъа кху къамелан дан. ТӀаккха уггар хьалха оцу айса дина къамелех цигахь есаш йолу комментарий, тӀаккха цхьацца нах зӀене бевлла сайца дина къамел ша дерг тидаме а лаьцна, цу тӀе тевжина, цхьацца хӀуманаш тӀе а тухуш, тахана лаьтташ долу хьал, хьан тӀебаьхки и гӀазкхий, хьан Нохчийчоь дӀа а лаьцна, охьахевшина уьш. Ас массанхьа олуш дерг кхузахь эр ду ас, хӀара экономика юьйцуш догӀуш хӀума ду иза. Вуьйриг вийра цара, тӀаккха чувуллург чувоьлли цара, махках воккхург махках ваьккхи цара, оьцург ийци цара. Иштта таханлерчу хьоле хьа а даьӀна, вай гӀолехь Ӏаш ду, вай дика Ӏаш ду аьлла, вай кхиамехь ду аьлла, хеташ болчу нахана цхьа жиммала само ян хӀара шолгӀа къамел дийр ду вай, Дала мукъалахь. Уггар хьалха и оьрсий тӀекхаьчча, и оьрсий вай мохк чу чубаьхкича, и оккупанташа вайна, вай къоман даоьцуш, 300 миллиард ду аьлла хабар ду-кх цара дуьйцуш. И 300 миллиард даоьцу цара, тӀаккха кхин а цхьацца проект юкъаяьккхича, цхьацца хӀуманна ахчанаш хьадахкуьйтуш, иштта хьал ду аьлла, иштта къамел хеза-кх вайна. ТӀаккха и 300 миллиарда бохуш долу хӀума и нахана кхочуш ду те я кхочуш дац те? Цу 300 миллиардах хӀун, хьанна хӀун пайда хилла те аьлла, вай ойла йичи, хьовсчи, иза шайна дууш хилар оцу Ӏедалехь болчара, оцу Ӏедалехь ду шаьш, оцу къоман элий ду шаьш бохучара, шайна юккъахь, цхьа нохчийн маттахь олуш хӀума ду-кх, шайна юккъахь дӀасакхоьссий олий. Иштта шайна юккъахь дӀасакхуссуш дуй иза, шайна дууш дуй иза вайн билгал долу. ТӀаккха билгал муха долу вайн, масала, пачхьалкхан чиновника шен цӀар тӀехь бизнес хуьлу иза, я кхин цхьа болхаш хуьлу иза, Россин чоьхьара низамца и бизнес, и ахча доккху кхин некъ хила йиш йолуш вац иза. Пачхьалкхан чиновника иза оцу пачхьалкхо хьалуш долу алапаца вехаш ву иза, Ӏаш ву иза, оцу къоман гӀуллакхаш, хьашташ кхочушде аьлла, тӀехӀоттийна стаг хила везаш ву иза. Ткъа иштта хьал ду те я дац те аьлла ойла йичи, вайна гуш ду, дашо даккхий цӀенош хьенан ду вайна гуш ду, еза-еза машинаш хьенан ю вайна гуш ду. ТӀаккха и цара доккхуш долу алапех оцу тайпа деза сахьташ, деза, еза машинаш, тӀаккха деза цӀенош цаьрга эцало я ца эцало аьлла ойла йичи, иза цаьрга ца эцаялар вайна гуш ду. ТӀаккха муьлххачу кхийолу республикехь эр ду-кх вай, коррупци олий, иштта стаг чувуллуш, тӀепаза вуьйш, цара дерриг берриг бахам хьабоккхуш хьал ду-кх вайна гуш. Ткъа Нохчийчохь и коррупци ю, хӀокхо ахча диъна аьлла, Ӏедалехь, лекхара Ӏедалехь волу белхало вайн чувоьллина цхьанхьа гина дац. И хӀунда ца воллина, и хӀун бахьана ду и ца воллар, оцу къоман тӀехь и таӀзар деш болу нах уьш хилар бахьанехь, оцу къоман тӀехь шаьш лелош дерг лело дӀахецна уьш хилар бахьанехь, и ахча цаьрга даийтуш ду, и 300 миллиард. Цаьрга даийтуш ду, шайна луучу агӀор дӀахьажадайтуш ду, шайна луъург лелойтуш ду. ХӀинца-м тӀаккха и шайна дууш хилар, и билгал вай цара зуда ялош оцу цхьана дийнахь цара лелочуьнга хьаьжча а билгал долу иза. ХӀунда аьлча цу тайпа зуда яло, цу тайпа харж ян таро, аьтто хила йиш йолуш бац уьш, нагахь санна ша бечу балхана хӀоттийна алапа оьцуш, цул совнах ца вуьйлуш и Ӏаш велахь. ХӀинца и пособиш, пенсиш ду вайна луш бохуш долу хӀума, иза тӀехтоху вайна. И расист, пособиш, пенсиш ду луш, Ичкери йолчу хенахь и пособиш дацара, и пенсиш дацара, нах хӀун дан деза а ца хууш, Ӏаш бара бохуш долу хӀума. Хьовсалаш, хӀинццалц, хӀара тӀаьхьара хан тӀеяьалц, и пособи, и безработный бохуш долу хӀума 200, 700, 800 рублей. Иштта дара иза. Иштта кхин сов дуьйлуш дацара-кх иза. ТӀаккха со ойла е волавеллера, оха тӀаьхьарчу хенахь и нехан хьашташ кхочуш до шаьш бохуш, доьзалхо вича хӀоккхул ахча ло шаьш, тӀаккха пенси оккхул ло шаьш, пособи оккхул ло шаьш бохуш, и тӀе хӀунда детта теша цара? Хьалха, масала, шена пенси даккха теттина ахча дӀа а луш, и пенси доккхий, юха и ша и дӀабелла мах метта ца хӀуттуша, маситта шо а долуша оцу пенси тӀехь, и пенси оьцуш Ӏара нах. ТӀаккха хьагучу суртехь, АллахӀ ву дика хууш верг, и къам шен цхьана хӀуманна цхьа хӀиллайна кечдеш хилла аьлла хета суна оцу Путина. ХӀунда аьлча шегахьа даккха иштта цхьа Ӏехалуш верг Ӏехо, кнут и пряник бохуш йолу, и хӀилла дой, иза деш хилла аьлла хета суна цу тӀехь. Хьалха и кепекаш хилла, и пенси дон, масала, чӀогӀа лахара хилла дукхуш. Делахь а вай ойла йичи адам мацалла деллий аьлла, ойла йичи мацалла ца делла адам. Адам мах бой базарахь, тӀаккха даьхний леладой, стом лелабой, и тепличаш бохуш йолу хӀума леладой, тӀаккха кибирчик юттий, шен цхьа туька хьайоьллий, шен кӀетахь йоьллий, юртахь йоьллий. Иштта дуй хьуна цхьа, цуьнах беркат а хуьлуш, цуьнах ийман, беркат а хуьлуш, цхьа цуьнах пайда а болуш, цхьа дуй хьуна, тахана санна хьуьлла кредиташ чу эгна а боцуш, иштта хьабаьхкина бу и нах. Иза и хӀума девзачун, и хӀума гинчун оцу хенахь баьхначарна а дика хуур ду иза. А хӀинца, масала, хӀинца оцу гӀазкхий вайн тӀебаьхкича вайна хилларг хӀун ду? Оцу гӀазкхаша вайна беана пайда хӀун бу хьажалахь. Дуьххьара вайна тӀехӀиттийна элий кхобуш бу цара шайна луъург леладойтуш. Вайна тӀехьа Ӏуьналла дичхьана, вайна тӀехьа таӀзар латтайчхьана, вай Ӏадайна латтайчхьана, царна шортта дуьйна хьадаийтуш ду-кх и ахча. Къоман кхочуш дуй аьлчи, къоман кхочуш ца хилар билгало долу. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца цхьа адам, масала, шен цхьа бизнес хьаелла хьожу иза, я шен даьхний лело, я шен беш лело, кӀа лело, муьлхха а хӀума, я цхьа туька хьаелла, я цхьа ресторан хьаелла, хӀуъа а хьаеллахьа цхьа шен аьтто а хилла, цхьа кхиаме яхана йолу бизнес эр ду-кх вай, шен сом тӀеда болу болх, оцу иза я хьоьгара хьайоккхуш ю, я хьуна тӀе цхьа гӀуда а тухий, и цхьа гӀуда а тухий, баттахь хӀоккхул вахьдуьллур ду ахь аьлла, иштта баттахь вахьдуьллуьйтуш ду. ТӀаккха и кегий бизнес шай, кегий и сом доккху проекташ, царна оцу налог луш, и яккхий налогаш хӀуттуш, тӀаккха цо ца яйина свет, цо ца яйина газ тӀе а язош, иштта хьаийзош ду цаьргара и кепекаш. ТӀаккха юха а боху ас, хӀара вай деш долу къамел хетарехь, эларехь, бахарехь дац. ХӀара вай деш долу къамел окху масийтта шарахь вай зӀене болуш, шайгахь-шайгахь долу хьал наха хаийтаро, шайгара-шайгара хьал наха довзийтарна тӀе а тевзина, иштта деш къамел ду вай. О меттахь а билгал долу вайна, и Россия ца хилча вай уггар, гуттар а хӀинцачул дукха дика дехар дуй, экономика агӀо хьалаьцча боху ас. ТӀаккха цара вайна дохьуш долу хӀума вайна кхочуш ца хилар, къомана и кхочуш ца хилар. ТӀаккха хӀинца, масала, и цхьа дотаци бохуш долу хӀума ду-кх юкъадаьккхина. И дотаци рогӀера маьрша вахархочун кхочуш ду я дац аьлла ойла йичи, цуьнга а ойла ю хьуна, хӀора а ша шена сом даккхарехь ша лол бетташ, ша цхьа хӀума хьайоьллий, цхьа лол тухий, ира кога хӀотта гӀоьрте, цхьа шен, цхьа некъ дӀа а болабой, дӀатарло иза, дӀатасало иза, тӀаккха дехьа, тӀаккха цуьнан цхьа дика машен эца аьтто хуьлу, масала. Я шен цхьа цӀа дан аьтто хуьлу, меттахь тӀаккха юртахь хьийзаш волу участковый хуьлу иза, я ца хаьа суна, юртда хуьлу иза, я ца хаьа суна, цхьа тӀехволуш, и хӀума гина, хӀокхеран дона, могӀарера ямартхо хуьлу иза. Цара тӀаккха меттахь неӀаре а богӀий, тӀаьхьа а кхуьий, ахь мел сом доккху, ахь хӀун йоккху, хӀун до, мел до, хӀан, меттал дона, вахьдиллал хӀара олий. Вахьдиллита. Яъни иштта олуш товш дацахь, и цхьа хӀума лелочарах бакъ а беккхаш Ӏаш бу уьш дуй. Цаьргара и соьмаш дӀа а ийзош, и дона, цхьа жимма аьтто баьлларг, цхьа жимма каяьлларг, иштта вууш, вууш, вууш Ӏаш бу уьш. Иза оцу гӀазкхаша, оцу Кремло хӀоттийна низам ду, цара яздина вахьдиллина хӀума ду, иштта дуй хьуна и къам ира ца хӀоттайта, самостоятельный ца хилийта. Иштта дона, хӀара болх а царна тӀехь бе, иза чӀиг дика чекхбер бу хьуна аьлла. ТӀаккха кегийрхой хьалаьцча, кегийрхой тӀера дӀадуьйлур ду вай къоман хьал дуьйцуш, хӀинца окху кхидӀа. Кегийрхой хьалаьцчи вайна девзаш долу хӀуманца эр ду вай. И Россия пачхьалкх мел ю дӀаса а бахана, цхьаццанхьа стройкашкахь, я цхьанхьа туькан чохь хехо болх беш, цхьа хехь болх беш. Охрана ю-кх иза, ЧОП олу-кх цунах, частный охранный предприятие ю моьттуш ву-кх со иза. Иштта и кегийрхой бу Россия мел бу, мел ю дӀа а бахана, иштта шайн цхьацца лол бетташ, сом доккхуш оцу махкахьа производственная система наладить йина ца хилар. Я, и бохург хӀун ду, цхьа товар дуй, цхьа хӀума еш, цунна иза дӀаяхьуьйтуш, тӀаккха иза дӀаюхкуш, юха окху махкахь и наладить йича хӀун хуьлу? Хьуна и товар и заводехь болх беш болу нах уже белхан меттигаш хуьлу хьуна. ТӀаккха логистика агӀор белхан меттигаш хуьлу хьуна. ТӀаккха юха оцу заводехь еш ремонт хуьлу, свет хуьлу таса езаш, хи хуьлу тада дезаш, гуттар а даимна а цу тӀехь Ӏуналла дан дезаш хуьлу. ТӀаккха и хьан махкахь оцу хӀуманца белхан меттигаш хуьлу-кх хьан, и завод йиллар а, тӀаккха производство йиллар а. А вай махкахь хӀун ду, цхьа жиммалла и завод йиллар, цементный завод, масала, боху, дола яьккхина ю. ТӀаккха кхийолу завод, хӀара завод, важа завод, егга ша егга дола а яьккхина, оцу цхьана доьзална и дӀа а тарийна, иштта, ну, а доьзал бакъ а беккхаш, тӀаккха иштта хьал ду лаьтташ ду хьуна. ХӀинца, масала, аренаш хьалаьцча, хьалха ес хилла йолу аренаш, оцу Хоса-Юрт гондахьа йолу аренаш эр ду-кх вай, оцу районехь йолу аренаш. Аса цхьацца нахаца къамел хилла, тахана шен бежан дажо меттиг яц, масала, хьалха хец хилла йолу аренаш, тахана бежан дажо шен юртахь меттиг йоцуш, иштта цхьацца Ӏедал белхалоша дӀалаьцна. Дехьа-сехьа а воьлуш, я дажо воьду, я цхьанхьа оьций йолу хьайохьий ду хьуна, аьхка а тӀехь, Ӏай, я ярда совнах, аьхка а тӀехь оцу бежанаш йол оьцуш, иштта Ӏабеш хьал нисло церан. Дажа бежан дӀахеца йиш йоцуш. И вайга дийцина хӀуманаш ду вайна, тӀаккха вайна гайтина суьрташ ду-кх уьш дуй, наха дона шайгара хьал дуьйцуш. ТӀаккха вуьшта нах хьалаьцчи, вуьшта нах инзаре чӀогӀа Нохчийчуьра дӀабоьлхуш бу нах. Европе денна дӀаоьхуш бу нах. Европе оьху, Россе оьху, Казахстане оьху. Уггар дукха Европе дӀаоьхуш бу нах. Денна керл-керл нах дӀаоьхуш, дӀаоьхуш, Турци агӀор оьхуш. ТӀаккха иза цхьа Россия чу еачи, хӀинца вай исторехь ца хилла йолу йоккха миграци хилла, тӀом болуш ца хилла тахана йолу миграци вай Нохчийчуьра дӀа. ТӀом болуш а ца бахана, оццул дукха уггар гена баханарш ГӀалгӀай махка бохий бахана, юха шен керта бирзина, шайн цӀа бирзина. А тахана и оккупаци йолу 25, 30 шо, масала, дели, оцу оккупаци тӀе Ӏаткъам бина, и къам гӀелдина, гӀелдина, гӀелдина делахь, кху махкара дӀа ца ваьлча, цхьа а дуй хьуна, кхиаме гӀур бу аьлла ца хета суна сайн доьзал олий, масала, цхьа а дуй хьуна, цхьанхьа тасалой, вукханхьа тасалой, цхьанхьа стройкашкахь воллий, шен могашалла хӀаллакйой, ур-атталла дуй хьуна, батте вала аьтто боцуш, иштта хьал хуьлий, дӀа махкара вала воьду-кх и стаг. ТӀаккха и экономика бохуш долу хӀума, белхан меттиг бохуш долу хӀума, и кхиамаш хилчи, махкара нахцал дукха нах дӀагӀур бац. Махкара оццул чӀогӀа миграци хир яц дуй хьуна. ТӀаккха Дала мукъалахь, иншааллахӀ, хӀун дича эр ду-кх вай, муха кхиам хир бара вай, вай оцу гӀазкхех маьрша доьлчи, муха кхиамаш балур бара вай, мича тӀе кхачалур дара вай, аьлла, къамел вай дан хьовсур ду Дала мукъалахь. Хьалхара дакъай, хӀара шолгӀа дакъай окху темах лаьцна, и гӀазкхий ца хилча вай мацалла лийр ду бохуш йолу тема юй. Кху шин темах лаьцна хьалхара дакъай, шолгӀа дакъай чӀогӀа-чӀогӀа дацдина дийцина ду ас хӀара. ХӀара сайн ма-хуьллу дацдеш дийцина ду ас, дийца шортта-шортта деха хӀуманаш доллушехь. Делахь а, хӀара шолгӀа дакъа ца дийцчи а, хьалхара дакъах кхета безара аьлла хета суна нах, хӀунда аьлча цу хенахь вай маьрша хилча, вайна рицкъ делларг вай Дела ву. Вай шолгӀа, вай къахьегам бу, тахана ша къахьоьгуш ца хилчи, стагана хӀумма а кхочуш дац дуй хьуна. Цхьамма цхьаъ лур дара-кх бохуш, нехан бага а хьоьжуш, Ӏар амал хилла яц вай, я хӀинца и хилайта бахьанаш лело дезаш дац вай. Муьлхха а вай инзаре ду-кх вай къам хӀаллакдина болу оьрсашкара цхьа хӀума дужур дара-кх аьлла сатийсар, иза гуттар а чӀогӀа дӀадаккха дезаш хӀума ду вайна юкъара дуй хьуна. Цундела хӀара доцца дийца хьаьжна со хьалхара дерг, шолгӀа дерг, тӀаккха аша муьлхха хаттар дичи, хӀара дийцина делара, важа дийцина делара аьлча, и дийца дан а дара вай, дийца йиш яра вай, амма вай къамел нахана дӀакхачадар доцу къамел дика дӀакхочу дела, мелла а дацдан гӀоьртина вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.